Zaum no kuv nyiam nrhiav txhua txhia txoj hau kev kom kuv tau pom Tub Feej ib pliag los kuv tsis tau pom. Twb yog Tub Feej mob lawm ne, kuv thiaj li tsis tau pom Tub Feej li os. Ab, kuv yuav ua li cas kuv thiaj li yuav muab tau ib lub sij hawm mus saib Tub Feej seb Tub Feej mob li cas ne? Ua cas yus nim tsis zoo li yav tag dhau los, yus yuav mus qhov twg los mus tau. Zaum no yus muaj txiv lawm mas yus mus qhov twg los yeej mus tsis tau li. Ab, niag tsov tom tub hlau ntawd twb khiav mus tsev lawm, los xyov nws mus rau qhov twg ib hmos no twb tsis pom los li ces cia kuv pab saib seb Tub Feej mob li cas. Yog kuv rov qab los kuv niam thiab kuv txiv nug kuv los kuv mam dag rau kuv niam kuv txiv hais tias twb yog kuv pab nrhiav seb puas pom tub hlau xwb. Ab, ntshe yuav tau siv lub tswv yim no thiaj li yuav mus cuag rau Tub Feej thiab mus saib seb Tub Feej mob li cas lawm os. Me ntxhais, me ntxhais, koj pheej zaum ua dab tsi ntawm koj? Ua cas koj tsis mus nrhiav seb tub hlau rau twg lawm na? Nag hmo niam qhav hais ob peb los li ntawd xwb es tub hlau cia li chim es khiav mus nkaum rau qhov twg ib hmo thiab ib hnub tav tsam no tsis pom tub hlau los li. Kav tsij pab nrhiav tim niam dab laug lawv seb puas pom, pom no ces coj los noj mov. Aw, ua li koj hais os kuv niam, yog koj hais li koj no ces cia kuv lam mus puag tim niam dab laug seb nag hmo nws puas pais pw tim lawv os. Kuv ntshai hais tias ib tsam nws tsis pw tim lawv, nws mob khiav mus tsev lawm xwb os kuv niam. Txawm li cas los lam mus saib seb puas pom. Me ntxhais, txawm li cas los kav liam os, kuv tus me ntxhais ua ib siab mus tim niam dab laug lawv seb puas pom tub hlau pw tid. Yog hais tias pom tub hlau pw tid no, koj mus coj tub hlau rov qab los lawm tim no nawb. Txawm li cas los tub hlau twb nrog koj tuaj lawm, ho yog mus txog tid es tsis pom no nws ho nyiag kev khiav mus tsev lawm los kav liam nws os. Ua li os, yog li ntawd cia kuv mus seb puas pom kuv niam, pom los kuv mam li coj los. Yog li ntawd koj nyob hauv tsev, kuv khiav khiav mus seb puas pom nawb. Ua li os, mus tsuag tsuag tsis pom ces rov qab los, wb yuav mus de qho zaub npuas los pub npua hmo nawb. Pov Thaub, nag hmo hais ob peb nyuag lo li ntawd xwb, ua cas tsis pom vauv li lawm es vauv dua qhov twg lawm na? Koj tsis hais me ntxhais seb me vauv khiav dua qhov twg lawm es mus nrhiav los tsev los mas. Twb mus tau ib hmo thiab ib hnub no es tsis pom los, yog mus nyob rau qhov twg lawm? Tsam tsis tau mov noj ces ho tshaib tshaib plab ces ho yuav hais tias niam tais yawm txiv tsis pub mov rau noj no. Kav tsij mus nrhiav los es ua tib zoo hais rau. Txawm zoo phem los twb yuav ib tug ntxhais lawm. Kuv twb kom me ntxhais mus rau pog tim niam dab laug lawv seb puas pom niag vauv pais pw rau tid no. Ho yog tsis pom qab yuav hais li cas li los yawg Thaub, cas xaiv xaiv los tseem yuav tau paiv thiab lauj. Xyov tus me ntxhais lub neej yuav mus zoo li cas li os, cas yuav nrhiav kev nyuaj siab tas li xwb lauj. Thaum ub kuv twb hais koj tag lawm ne, koj tsis ntseeg kuv hais tias tej me nyuam lawv xaiv lawv no mas koj nim hais tias tsis zoo koj yuav xaiv rau. Tam sim no koj thiaj paub hais tias koj tiam cuag tiam tus huab tais li mas. Txhob yws yws lawm os, koj tsij mus nrhiav tsuag tsuag los, yuav tsaus ntuj thiab yuav los ua hmo noj. Ua yuav niam paub mus nrhiav qhov twg na, tos me ntxhais mus tim niam dab laug lawv seb puas pom tid xwb os. Yog tsis pom ces ntshe nag hmo nws tsis khiav mus tsev lawm os. Me tub, twb tau ib tag kis tas no, koj twb tsis tau noj ib qho dab tsi, koj puas tshaib plab thiab nqhis dej tej na? Los yog koj nqhis dab tsi hais rau niam hlob es niam hlob mus nrhiav los rau koj noj es koj thiaj li yuav muaj zog. Me tub, tsis txhob tu siab, txawm hais tias koj niam koj txiv tuag tag lawm, Koj los nrog niam hlob thiab txiv hlob nyob los niam hlob thiab txiv hlob yeej hlub hlub koj tam li niam hlob thiab txiv hlob yug os, es tsis txhob tu siab nawb. Niam hlob thiab txiv hlob yeej yuav kho kom tus me tub zoo los. Koj ntshaw dab tsi thiab koj xav tau dab tsi los niam hlob thiab txiv hlob yeej yuav nrhiav kom tau rau koj, es tsis txhob tu siab thiab tsis txhob xav ntau ntau lawm mog. Kav tsij rau rau siab noj mov es thiaj li yuav muaj zog. Koj noj mov koj muaj zog hnub twg ces txiv hlob yuav coj koj mus rau pem tim dab laug lawv, es mus hais ib los seb dab laug nkawd xav li cas. Dab laug nkawd hais tias nkawd tsis xav li cas, yeej kam nkawd tus me ntxhais rau koj ces koj txiv hlob wb yuav npaj mus yuav los rau koj nawb. Niam hlob, tsis paub hais tias kuv tus mob puas yuav zoo tau rov qab los lawm os. Niam hlob, yeej paub hais tias txiv hlob neb coj kuv los tu puag thaum kuv tseem yau yau, es niaj hnub nim no kuv thiaj li loj los txog txij li no lawm. Niam hlob, yog muaj ib hnub twg es kuv tus mob no ho kho tsis tau zoo ces kuv thov kom txiv hlob neb coj kuv mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob rau puag tim roob tid nawb. Thiab kuv ua tsaug qhov uas txiv hlob neb tseem tu kuv puag thaum yuav me los txog txij li no. Niam hlob, kuv yeej tseem tsis tau xav noj dab tsi hlo li. Yog thaum twg kuv xav noj no ces kuv mam li hais rau txiv hlob neb mam li mus nrhiav rau kuv noj. Me tub, hais dab tsi li koj na? Txhob hais li koj. Txiv hlob thiab niam hlob yeej rau rau siab nrhiav tshuaj kom tus me tub zoo los. Txawm li cas los koj twb los nrog wb nyob lawm, wb yeej hlub hlub koj, wb yeej tsis pub koj ua dab tsi li os. Tsis txhob xav xav ub xav no, kav tsij xav ntsoov hais tias ib hnub twg yeej yuav zoo rov qab los xwb. Ob hnub no koj twb kheev zog me me lawm, rau rau siab noj mov ces hnub puav rov qab muaj zog lawm nawb. Niam hlob hais rau koj hais tias tsis txhob xav tej yam niag zoo li koj lawm, nws tsis tsim nyog koj yuav xav. Txawm li cas los niam hlob yeej tsis pub kom tus me tub ua tau li cas li os. Yeej yuav nrhiav neeb nrhiav tshuaj kho kom tau koj zoo hov. Txawm koj tsis yog txiv hlob wb yug los wb yeej hlub hlub koj tam li wb yug es wb thiaj coj koj los nrog wb nyob me tub. Yog koj txiv hlob wb tsis hlub koj ces wb twb tsis coj koj los tu puag thaum me me tseem liab ntsha tsuas li os me tub. Twb yog wb hlub hlub koj es wb thiaj coj koj los tu ua wb tus tub. Txawm li cas los tsis txhob xav ntau ntau lawm. Txiv hlob wb yuav kho kom tau koj rov qab zoo los hlub txiv hlob wb rau yav laus nawb. Os, me ntxhais, koj tuaj los? Koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi os? Aw, kuv tuaj phauj, twb yog nag hmo kuv hnov koj hais tias Tub Feej mob mob no es kuv tuaj saib Tub Feej seb Tub Feej tus mob zoo li cas lawm xwb. Phauj, yog li ntawd Tub Feej puas tau zoo thiab nws mob zoo li cas lawm, puas tau zoo os? Me ntxhais, me Tub Feej kuj tsis tau zoo thiab os, tab sis koj twb mus yuav txiv lawm es koj tsis txhob tuaj saib kuv tus me tub nawb. Txawm koj tuaj saib los phauj yeej kam kawg, tab sis ib tsam muaj muaj teeb meem es koj tsis txhob tuaj saib kuv tus me tub es koj rov qab mus tsev os. Koj tuaj txog no phauj yeej siab kawg hais tias koj txawm txhawj txog phauj tus tub, tab sis ib tsam ho muaj teeb meem ces koj ua me ntxhais rov qab mus tsev ntshe yuav zoo dua. Me ntxhais, txhua yam uas hnub no kuv tus me tub mob ces twb yog yav tag dhau los, es peb tej niag laus tsis txawj txoj es txiav nej tej me nyuam tej me kev hlub es tus me tub xav ntau ntau es tus me tub thiaj li los mob li no lawm os. Txawm li cas los hnub no koj ua me ntxhais twb mus ua koj lub neej lawm ces rau rau siab mus pib koj lub neej nawb. Es kuv ua phauj tsis xav pub koj tuaj hais lus rau kuv tus me tub lawm. Txawm zoo thiab phem los hnub no koj twb mus muaj koj lub neej lawm ces kav tsij mus rau rau siab ua koj lub neej os. Ntawm kuv tus me tub ces yog koj mus nrog nws hais lus ntxiv ces ntshe nws haj yam yuav mob tshaj no ntxiv. Es kuv ua phauj tsis pub koj mus nrog tus me tub hais lus nawb. Txawm li cas los kuv ua phauj thov koj ua me ntxhais rov qab mus tsev nws yuav zoo dua. Phauj, txawm li cas los kuv twb tuaj txog lawm es kuv thov koj ua phauj cia kuv mus hais ob peb lo lus rau Tub Pheej os. Kuv yeej tsis xav li cas li, kuv tsuas xav paub hais tias seb Tub Pheej tus mob zoo li cas xwb. Es thov koj los mas cia kuv mus nrog Tub Pheej hais ob peb lo lus os phauj. Phauj, kuv yeej paub zoo hais tias txhua yam no nws yog tim kuv xwb, vim kuv yog ib tug ntxhais mloog mloog lus, mloog kuv niam kuv txiv tej lus, niaj hnub nim no thiaj zoo li no. Kuv yeej paub hais tias txoj kev txhaum no yog kuv ib leeg yog tus ua xwb, es thov koj ua phauj zam lub txim pub rau kuv, es cia kuv mus nrog Tub Pheej hais ob peb lo lus. Ab me ntxhais, raws li kuv ua phauj xav ces yeej tsis xav pub koj mus hais ib lo lus rau kuv tus me tub ib tsam muaj plaub ntug tuaj. Tab sis koj ua me ntxhais ho thov ua luaj li koj ces ua li los mas, cia kuv ua phauj mam cia koj mus nrog kuv tus me tub tham ob peb los seb nws tus mob puas yuav kaj me ntsis os. Tub Feej, Tub Feej, koj mob li cas ua cas koj yuav pw qi muag nti xwb? Tub Feej, rua koj lub qhov muag los ntsia kuv, hnub no kuv tuaj saib koj lawm. Ua, Npauj Npaim, koj tuaj los? Ua cas npau suav los yog tiag hnub no koj ho tuaj txog ntawm no na? Tub Feej, nws tsis yog npau suav, nws yog kuv tiag tiag. Twb yog kuv hnov hais tias koj mob mob no es kuv thiaj li tuaj saib koj xwb. Yog li ntawd koj mob qhov twg os? Npauj Npaim, ua cas hnub no koj tseem yuav rov qab tuaj noog txog hais tias kuv mob qhov twg? Cas yav tas dhau los lawm koj ho tsis hlub kuv, es koj nim mus ua koj lub neej koj nim tseg kuv nyob. Kuv thiaj li xav txhij xav txhua, xav xav es kuv thiaj li ua mob tag li no lawm. Ua cas hnub no koj tseem rov qab tuaj saib kuv ua dab tsi thiab? Koj twb paub lawm hais tias koj tsis hlub kuv es koj tseem tuaj ua dab tsi? Hnub no txawm koj rov qab tuaj saib kuv los nws tsis muaj nuj nqis dab tsi rau koj lawm. Koj twb muaj koj ib tug uas koj mus ua koj lub neej lawm es koj tsis txhob tuaj saib kuv zoo li no. Txawm koj tuaj saib kuv los hauv koj lub siab yeej tsis muaj kuv nyob lawm. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv yeej paub hais tias koj yeej tsis hlub kuv thiab es koj thiaj li mus ua koj lub neej lawm. Ua cas hnub no koj tseem yuav rov qab tuaj ua dab tsi thiab? Kuv tu siab nrho hais tias ib tug neeg zoo li kuv txom txom nyem, koj tsis hlub es koj thiaj li mus ua koj lub neej lawm los hnub no koj tseem rov qab tuaj, koj saib kuv tsis muaj nuj nqis dab tsi. Txoj kev hlub yav tag dhau los lawm uas kuv muab pub rau koj, koj muab pov rau dej tshoob mus lawm. Kuv tu siab tshaj plaws li os Npauj Npaim. Tub Feej, Tub Feej, ua li cas koj tsis hais lus lawm los? Puas yog koj chim thiab tu siab rau kuv heev os? Kuv yeej paub zoo hais tias kuv yog tus ua rau koj chim thiab tu siab tshaj plaws li. Tab sis txawm li cas los thov koj zam lub txim pub rau kuv nawb. Tub Feej, yog kuv ntxov paub hais tias kuv tseg koj nyob es kuv mus ua kuv lub neej lwj siab tag npaum li no ces ntshe kuv yeej yeem tsis mus ua kuv lub neej es tawm ciaj thiab tuag pluag thiab txom nyem los cia kuv los nrog koj nyob ntshe twb tsis lwj siab tag npaum li no Tub Feej. Me ntxhais, tsis tsim nyog koj yuav tuaj muab koj lub neej piav rau kuv tus me tub mloog os. Txawm li cas los koj twb txiav txim siab mus ua koj lub neej lawm. Txawm koj yuav ua tau koj lub neej tshav ntuj nrig thiab tsaus ntuj nti los yeej tsis tsim nyog koj yuav tuaj piav rau kuv tus me tub mloog. Yog koj tuaj piav li no rau kuv tus me tub mloog ces kuv tus me tub haj yam yuav nyuaj siab thiab yuav mob tshaj no ntxiv nawb. Twb yog tim tej niag teeb meem no es tus me nyuam no thiaj mob los txog rau niaj hnub niam no. Yog li ntawd kuv ua phauj xav hais rau koj hais tias koj mus ua koj lub neej, txawm yuav ua lub neej tsaus ntuj nti nrog lub kua muag thiab tshav ntuj nrig los nws yog koj lub neej xwb. Tsis tsim nyog koj yuav rov qab tuaj piav rau kuv tus me tub mloog lawm. Me ntxhais, yus lub teeb meem hauv yus lub neej tsis tsim nyog yuav coj mus nthuav rau luag lwm leej tus mloog. Yus tso yus tej quav tsw npaum twg los yuav tau muab daim tiab npog sab pub mus tsw rau luag tej hnov, thiaj li yuav yog ib qho zoo os. Phem thiab zoo los hnub no koj twb mus ua koj lub neej lawm, es koj tsis txhob tuaj piav ub piav no rau kuv tus me tub mloog ntxiv lawm, ib tsam nws haj yam nyuaj siab tshaj no. Me ntxhais, koj twb tuaj ntev ntev lawm ces ua ib siab rov qab mus tsev os. Ib tsam koj niam thiab koj txiv paub ces thaum ntawd haj yam yuav muaj plaub muaj ntug loj tshaj no ntxiv. Es koj ua ib siab mus tsev nawb. Yog kawg os phauj, yeej tsis tsim nyog kuv yuav tuaj muab kuv lub neej qhia rau Tub Feej paub li os. Tab sis kuv lam mus ua kuv lub neej los kuv lwj lwj siab, lub neej tsis raws li lub siab xav thiab txoj kev ntshaw, es kuv thiaj li muab piav tawm los lawm los thov koj ua phauj zam lub txim pub rau kuv nawb. Ua li os, yog li ntawd ces kuv twb tuaj ntev ntev lawm es kuv yuav rov qab mus tsev. Tub Feej, koj nyob no ces rau rau siab noj mov thiab tsis txhob xav ntau ntau es koj tus mob thiaj li yuav zoo os. Me ntxhais, ua cas kuv kom koj ua niam pes nrhiav tub hlau puag tim niam dab laug los es cas koj yuav mus ntev ua luaj na? Es puas pom tub hlau mus pw rau tim niam dab laug lawm thiab? Kuv niam, twb yog hais tias mus txog rau tim niam dab laug los es kuv nrog niam dab laug tham na has, niam dab laug hais tias nag hmo yeej tsis pom tub hlau tuaj pw rau tim niam dab laug nkawd. Niam dab laug hais tias tej zaum ntshe tub hlau khiav mus tsev lawm xwb no. Ces niam dab laug wb sib sib tham ces kuv cia li los lawm xwb os, es thiaj li nyob tau ntev zog lawm xwb. Los es yog niam dab laug hais li ntawd no ces kav liam, tej zaum ntshe nws khiav mus tsev lawm xwb. Ua cas tus me vauv no ua dog ua dig li ne? Yog nws mus tsev lawm los yog nws mus nkaum qhov twg lawm? Cas ib hmo ib hnub tav no yeej tsis pom los tsev li. Nws tsis tsheb plab los yog ua li cas ne? Ua cas tus vauv no yuav coj tau zoo li no me ntxhais? Kuv niam, kav liam los mas, nws yuav mus tsev los nws mus nws, kuv thiaj tau nrog koj nyob. Kuv twb hais rau koj ua niam lawm hais tias kuv twb tsis nyiam tub hlau ib qho li, kuv yeej tsis kam yuav tub hlau, txawm yuav tub hlau los lub neej tsis kawg. Es kuv twb thov nej ua niam ua txiv cia kuv mus yuav Tub Feej, txawm Tub Feej yog ib tug tub ntsuag los txom txom nyem los wb mam mus khwv. Koj ua niam mas niam ua zaj ua ntseev hais tias cia kom tau kuv mus yuav tub hlau es niam dab laug nkawd muaj ib tug tub xwb, es lawv thiaj li yuav txhawb kuv lub neej thiab thiaj li yuav hlub kuv, es neb yuav txhawb thiab ces wb lub neej yuav zoo. Kuv niam, twb yog hais tias kuv txiam txiaj thiab mloog lus tshaj plaws, mloog koj ua niam hais, es niaj hnub nim no kuv lub neej thiaj li lwj siab tag npaum li no los mas niam. Yog koj lam pub kuv mus yuav Tub Feej raws li kuv lub siab nyiam thiab txoj kev ntshaw, txawm Tub Feej wb pluag pluag thiab txom txom nyem los wb yeej mus ua teb mov txaus wb noj, ntshe kuv twb tsis lwj siab li niaj hnub nim no. Me ntxhais, niam thov txim os, niam xav hais tias niam dab laug lawv yug tau ib tug tub xwb, cia kuv tus ntxhais mus yuav nyaj lub neej yuav zoo. Niam ho tsis tau paub hais tias ntshe tub hlau yuav tub tub nkeeg zoo li ntawd no. Kuv niam qhov hnov niam dab laug hais rau kuv hais tias niam dab laug nkawd pub pem qub zog ntawd mas tus tub mas tub tub nkeeg yeej ua tsis tau ib yam dab tsi li. Vim hais tias ib leeg nyob ib qho, niam tsis paub txog tub hlau tus niag cwj pwm zoo li ntawd, niam thiaj xav hais tias yog dab laug nkawd coj nkawd tus tub tuaj yuav koj ces nyaj yuav yog ib tug me tub zoo txim txiaj. Niam thiaj li muab koj thawb ntiag rau lawm os me ntxhais. Yog thaum ntawd niam lam ua ib siab mus nrog niam dab laug Meej nkawd tham ces nyaj paub qhov tseeb es kuv yuav tsis pub kuv tus me ntxhais mus yuav. Kuv xav hais tias txog txij dab laug coj tuaj ces ntshe yeej yog ib tug me tub zoo es kuv thiaj li muab koj thawb ntiag lawm os. Me ntxhais, zaum no koj lub neej mus zoo li no lawm es yuav ua li cas lauj? Kuv los tsis pom qab yuav ua li cas li thiab. Ho yuav nrog koj txiv tham los koj txiv cem cem kuv kawg. Kuv tsis nrog koj txiv tham los koj lub neej lwj siab ntsuav xwb. Xyov kuv ua niam yuav ua li cas li os. Kuv niam, niaj hnub nim no kuv yeej paub zoo hais tias lub neej mus tsis taus li lawm. Es koj hais kuv txiv es yog kuv txiv kam no cia kuv rov qab los nrog nej nyob. Thaum kuv tseem nyuam qhuav mus nrog lawv nyob tsis tau muaj ib tug me nyuam tuav tes tuav taw, es kuv mam li rov qab los nrog neb nyob es kuv mam li mus nrhiav dua ib tug tshiab os. Yog hais tias kuv txiv neb tsis kam es neb yuam ntiag kuv rov qab mus nrog lawv nyob ces ntshe kuv lub neej yuav tsaus ntuj nti os kuv niam. Txawm li cas los thov neb los mas es cia kuv rov qab los nrog neb nyob es kuv nrhiav tau leej twg los kuv mam mus pib kuv lub neej. Thaum kuv tseem hluas hluas lub neej tsis tau lig rau kuv na. Ob, me ntxhais, kuv ua niam ces yeej tsis pom qab hais li cas li lawm tiag. Ua li os, cia ib tsam koj txiv los wb mam li nrog koj txiv tham seb yuav ua li cas. Me ntxhais, niam yeej xav kom koj lub neej zoo kawg tab sis mas ntshe yuav mus tsis taus li lawm os. Xyov yuav ua cas, cas ib sij huam xwb kuv cia li muab kuv tus me ntxhais thawb ntiag mus zoo li no lawm ne. Ua cas kuv lub siab yuav xav tau nqaim thiab phem ua luaj. Niam hais tias txawm koj tsis nyiam tub hlau los tsuav tub hlau nyiam koj, es koj mus nyob ntuj puav es muaj ib ob meem xeeb tub ces koj nyob tau nrog luag. Tab sis me ntxhais, muaj lub neej zoo li no xwb ces ntshe yuav lwj siab heev li os. Yus mus nrog luag nyob los luag twb tsis hlub yus, tseem yuav mus muaj tub muaj ki pawg lug thiab es luag twb tsis nrog yus khwv, ntshe lub neej haj yam yuav txom nyem os kuv tus me ntxhais. Ua li os, cia koj txiv los peb mam sib tham seb yuav ua li cas. Ua li los mas kuv niam, yog li ntawd ib tsam kuv txiv los sib tham seb yuav ua li cas. Hais txog qhov kuv yuav rov qab mus pem lawv ces kuv yeej tsis xav mus ib qho li lawm os kuv niam. Yog mus ua lub neej zoo li no xwb ces ntshe xum tuag zoo dua, tsis xum nyob lwj siab ntsuav. Ua li os me ntxhais, ib tsam koj txiv los mam li sib tham seb yuav ua li cas. Es koj npaj kawm es wb yuav mus de ib qho zaub npua los pub npua, ib tsam tsaus ntuj tsis muaj dab tsi pub npua hmo. Aw, ua li os kuv niam, yog li ntawd ces cia kuv mus ev kawm los wb mam mus de zaub npua. Me tub, ua cas koj tawm siv los zaum tib pob ntawm koj es nyab neb twb los txog thaum twg lawm na? Neb nyuam qhuav mus tau ob niag hnub no xwb es ua cas tsis pab niam tais thiab yawm txiv nkawd ua teb hnub puav es tawm siv los na? Es cas tsis pom nyab es nyab mus dua twg lawm? Niam, mus txog nram niam tais lawv ces niam tais lawv txib mus ub mus no, ua ub ua no, ua yav tas tshuav yav tuaj, tsis tau zoo nyob hlo li os. Txog nrad los nyab ua phem phem rau kuv thiab ces kuv tsis xav nyob ces kuv khiav kuv los lawm. Nyab nyob nyab nram niam tais, hnub twg nyab xav los ces nws mam los nws os. Me tub, me nyab yeej tsis lam cem koj ib zaug li os. Kuv ntsia raws li nyob pem tsev no, nyab txib tsis tau koj ces nyab yeej tsis hais koj ib los li. Tos niam tais yawm txiv nkawd muaj liaj muaj teb kom neb mus pab es ntshe koj tsis ua, ntshe me nyab thiaj hais koj ib niag lo hais tias yuav tsum tau mus ua no xwb es ntshe koj cia li khiav los lawm xwb os. Ua cas koj yuav los koj tsis coj kom tau tus me nyab los es nyab puas paub hais tias koj los na? Ub, tej me nyuam dab tsi cas yuav mus tub nkeeg luaj li, koj tsis txaj muag rau niam tais thiab yawm txiv lawv los? Cas yuav rhuav plhu luaj li os me tub hlau. Niam, thaum kuv los ces nyab thiab niam tais yawm txiv lawv yeej tsis muaj leej twg paub li os. Nyab wb sib ywm ob peb los ces kuv cia li los kuv lawm xwb, kuv yeej tsis hais lawv ib los li os. Me tub, me tub, ua cas es koj yuav tsis tsim txiaj kiag li? Koj yuav tsis mloog lus ib qho li? Pom xeeb mus txog niam tais yawm txiv lawv, luag txib li cas yuav tsum tau mus ua, txawm lawv tsis txib los muaj hauj lwm ces yuav tau mus ua hos me tub. Koj ua li ko ces zaum no koj niam tais yawm txiv peb ces yuav muaj kev tu siab los mas. Koj tsis txuag koj lub ntsej muag los koj tsum txuag niam thiab txiv lub ntsej muag me tub. Koj ua li no ces zaum no peb los yuav mus ua tsev nyob rau nram lawv thiab. es yog mus nyob nrad yuav ua li cas mas? Ob, me nyuam, koj coj li ko xwb yuav ua cas ua koj lub neej os? Twb tsis hais yog koj los koj niam wb los pab koj txaj muag rau koj lub neej kawg lawm me tub. Txiv, hais txog yuav mus nyob nram niam tais yawm txiv lawv ces kuv yuav tsis nrog neb mus li os. Yog nej yuav mus nyob nrad ces nej mus neb os, kuv lam nyob kuv pem no xwb os. Pem no los yeej ua noj ua haus zoo ib yam nkaus li xwb, ces kuv yuav tsis nrog neb mus nyob nrad. Mus nyob nrad ces ntshai yus yuav tau ua qhev xwb ces kuv yuav tsis mus li na. Niam nej yuav mus ces nej kav tsij mus nej, nej mus nyob neb nrad. Tub, ua cas yug tau koj yuav tawv tag npaum li ko? Thaum ntxov paub hais tias yug tau koj yuav tawv npaum no mas yug tau koj ces muab koj pov rau ntses noj xwb os. Ua cas niam thiab txiv yuav tu koj los loj li no, yuav nkim niam thiab txiv lub dag lub zog ua luaj li lauj? Hais npaum li cas los tawv cuag pob ntoos xwb. Me tub, koj ntsia luag tej tub mloog mloog lus, luag rau rau siab mus pab niam thiab txiv ua noj ua haus, lawv muaj noj muaj haus. Koj twb tsis pab koj niam thiab wb ua niam ua txiv li ib hnub, ib tug nroj koj yeej tsis mus dob, daim teb koj yeej tsis mus txog. Me tub, ua li ko yuav ua cas ua lub neej na? Koj tseem yuav cia koj niam wb yug koj mus txog tus thaum laus thiab los? Yawg thaub, txawm li cas los yog yus yug es ua twb zoo hais os. Ib tsam ces nej ib txiv tub muaj lus tsis sib haum siab ces ho yuav sib tua thiab os. Me tub hlau, koj ces rov qab mus tos kom tau me nyab los nawb. Tsam no twb yuav tsaus ntuj ces pw pem tsev no, kaj ntug tag kis koj kav tsij mus lawm nram me nyab es mus pab niam tais yawm txiv lawv ua hnub puav teb mam coj me nyab neb rov qab los. Tsis txhob coj li no lawm os me tub. Koj txiv wb twb tu koj loj hlob muab cuab muab yig rau koj tag es niaj hnub nim no koj tseem yuav tos wb ua rau koj noj thiab los? Niaj hnub nim no koj txiv wb twb los laus lawm, wb yuav nyob tos nej tej me nyuam ua rau wb noj lawm xwb hos. Txawm li cas los twb loj hlob tiav txiv li koj lawm, yuav tsum mloog wb ua niam ua txiv hais thiab wb txhawb koj lub neej thiaj li yuav zoo hos. Niam, kuv tsis mus mus li os. Cia nws nyob nws nrad, nyob txaus ces nws yuav los ces nws mam li los nws xwb los mas. Muaj nws ko taw, tseem kom kuv mus tos mus zov ua dab tsi thiab na. Nws nyob nws txaus ces nws xav los ces nws los nws, nws tsis xav los los kav liam nws nyob nws nrad. Los los kuv yeej tsis xav nrog ua ke, tsis xav mus ua teb li os. Rhuav rhuav kuv tas zog li. Me tub, hais dab tsi li koj na? Kav tsij ua li kuv ua niam hais xwb nawb. Tag kis kav tsij mus nrog nyab nrog niam tais lawv ua teb hnub puav neb mam li los. Tsis txhob tawv tawv ncauj los, laus tag li koj tsis mloog kuv ua niam hais es koj yuav muaj hnub twg hais? Koj txiv, zaum no tus me tub coj zoo li no, ntshe phauj thiab yawg laus nkawd yuav tu siab lauj. Ntxov paub hais tias wb tus tub zoo li no es thiaj xav hais tias mus yuav phauj nkawd tus ntxhais los rau es nyaj yuav hloov siab hlo ua neej no, cas txawm yuav coj nkawd tus ntxhais los ua li no kom muaj kev tu siab thiab os. Xyov yuav ua li cas li os. Tej me nyuam no cas yuav coj tau tus niag tswj pwm zoo li no tiag. Koj niam, muaj tej zaug hais rau tus neeg ko ces kav tsij mus ua hmo noj, mus ib hnub teb los no sab dhau lawm, tshaib los tshaib plab, kav tsij mus ua hmo, npaj ua hmo yuav pub qaib pub npua. Pog thaub, ua cas es tsis pom vauv li? Nej mus nrhiav tsis tau vauv los ua cas na? Vauv mus qhov twg lawm thiab? Tsis yog hais tias vauv khiav mus tsev los? Es nej twb mus nrhiav tas tim tej zos txhua qhov tsis pom vauv li los? Ua cas yuav mus tau ib hnub ib hmo no es tsis los li ces ntshe nws khiav mus tsev lawm pob. Ua cas tus me vauv no hais ob nyuag lo ntawd xwb tseem sim yuav maj khiav mus tsev ua luaj ne? Kuv txiv, nag hmo kuv twb mus nrhiav tag puag tim niam dab laug lawv thiab nrhiav rau ub rau no yeej tsis pom tub hlau mus pw tim lawv li. Tej zaum ntshe nws khiav mus tsev los. Tub hlau nyob pem tsev los tub hlau tub tub nkeeg yeej ua tsis tau ib qho dab tsi. Yus ua tau mov siav tsa los noj los tseem cem cem yus, ho niam thiab txiv nkawd kom nws nrog yus mus tom teb los nws yeej tsis kam nrog yus mus li mas yus ib leeg mus ua teb xwb. Xyov tsis paub ua cas li lawm. Kuv txiv, yog kuv lub neej zoo li no xwb ces ntshe yuav mus tsis kawg os. Thaum ub kuv twb hais rau kuv niam neb hais tias kuv ntsia tub hlau xwb kuv lub neej yuav mus tsis kawg, tsiaj tuag los neb yuav kom kuv mus yuav tub hlau es lub neej thiaj li yuav zoo. Seb niaj hnub niam no lub neej zoo li no lawm es neb yuav hais li cas rau kuv os? Lam tau lub npe muaj txiv los luag twb tsis pab yus ua ib qho li. Kuv txiv, yog koj tsis xav li cas no cia kuv rov qab los nrog kuv niam neb nyob. Thaum kuv lub neej tseem hluas hluas thiab tsis tau lig rau kuv es kuv los nrog neb nyob, muaj leej twg ntshaw los kuv mam mus pib kuv lub neej, ntshe nws yuav zoo dua qhov kuv rov qab mus nrog tub hlau lawv nyob. Ua yus, yog thaub, zaum no es yuav ua li cas os? Xyov ua cas ib ntsais muag xwb es cia li yuav muab tus me nyuam mus ua zoo li no lawm tiag. Hnub i wb mus nram teb los tus me nyuam yeej piav tag nrho lub neej rau kuv mloog lawm. Kuv txawm xav hais tias muaj ib lub sij hawm kuv yuav nrog koj tham na has. Hmo no peb twb sib tham lawm ces cia muab tham kom tag nrho los mas, seb koj ua txiv yuav hais li cas lauj. Ntshe yuav rov qab cia wb tus ntxhais los nrog wb nyob thaum tus me nyuam nim qhov mus ua neej es tsis tau muaj tub muaj ki tuav tes tuav taw os. Niaj hnub nim no vauv hlau twb tsis pab tus ntxhais mus ua liaj ua teb, cia ib leeg mus ua xwb. Niam pog txiv yawg thiaj nrog tus ntxhais mus ua xwb es, yog tom ntej muaj tub muaj ki tuav tes tuav taw thiab ntshe tus vauv haj yam yuav tsis ua. Thaum tus ntxhais tseem tsis tau muaj tub muaj ki os, yog hais tias koj ua txiv tsis xav li cas ces cia dab laug lawv tuaj sib tham ob peb los cia tus ntxhais rov qab los nrog wb nyob. Txawm yuav cia tus ntxhais mus los ntshe lub neej yuav mus tsis tau qhov twg li los. Vim yav ntuj thaum ub kuv ua niam tsis paub hais tias ntshe dab laug nkawd tus tub yuav zoo li no, kuv thiaj xav hais tias o, muaj ib tug tub xwb ces cia wb tus me ntxhais mus yuav es dab laug nkawd txhawb thiab wb txhawb ces lub neej yuav zoo no. Tom qab sib yuav tau tag, niam dab laug Meej mam qhia kuv hais tias ua cas yuav cia wb tus ntxhais mus yuav dab laug nkawd tus tub es nkawd tus tub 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 nkeeg ua tsis tau ib qho dab tsi no. Ua yus, koj txiv, nyias nyob nyias ib qho deb deb, thaum paub ces twb lig dhau hwv lawm os. A yus, pog thaub, tej me nyuam lub neej es zoo li no lawm, kev mus ua neej kev yog tej yam zoo khoom es muag tau yuav rov qab mus yuav tau los. Yog khoom koj muag tawm mus lawm ces yeej mus yuav tsis tau rov qab, lub neej mus tau pib lawm ces yeej yuav mus txog hnub kawg xwb. Txawm hais tias zoo phem los twb muab qua rau dab laug lawv lawm. Kav xij los mas, ua li cas los kav tsij cia tus me nyuam rov qab mus nrog dab laug lawv tus tub ua neej. Txawm yuav nyob tau thiab tsis tau los twb muab qua rau sab nraud lawm ces yuav tsis pom qab rub rov qab los nawb. Ua li no lub teb lub chaw lub zej lub zos luag yuav hais yus tsis zoo. Thaum ub kuv twb hais txhij hais txhua lawm. Yog li ntawd, nim no yog tseem yuav cia tus ntxhais rov qab los ces peb yuav muaj xaiv muaj lus, yuav muaj plaub muaj ntug thiab los mas. Koj tseem yuav xav kom tej plaub ntug no peb cov laus no hais tsis tag los txog lwm hnub tej me nyuam los tseem yuav ua plaub ua ntug qees thiab los? Tsis tau li os. Yog hais tias vauv ho rov qab mus tsev los kaj ntug tag kis es npaj es yuav rov qab mus tsev nawb, tsis txhob nyob lawm. Nyob tsev ib tsam dab laug nkawd ho xav li cas. Me ntxhais, ntshe koj yuav tau ua li koj txiv hais os. Phem thiab zoo los koj twb mus muaj koj lub neej lawm. Kuv tus me ntxhais ua ib siab rov qab mus nawb. Yog hais tias hnub twg tub hlau tsis yuav koj tiag tiag es niam dab laug thiab dab laug nkawd xa koj tuaj ces koj mam rov qab tuaj. Yog hais tias wb ua niam ua txiv tsis pub koj mus ces plaub ntug yuav sawv. Thaum ntawd kev neej kev tsav yuav tu, mus tsis mus los kuv tus me ntxhais twb mus lawm ces ua ib siab rov qab mus seb zoo li cas. Zoo thiab phem los koj twb hla ib rog mus rau saum luag lawm, ces yuav ua ib siab mus uv seb lub neej zoo li cas nawb. Kuv tus me ntxhais ua siab ntev os, tej zaum niam dab laug thiab dab laug nkawd yeej yuav hais kom tau nkawd tus me tub los nrog kuv tus ntxhais tab tsuab vij zeej xwb. Me ntxhais, tsis zoo li lub twj lub tais uas yus tsis nyiam lub no ces yuav pauv tau lub tod. Yus sawv kev mus ua neej lawm ces lub neej yuav phem thiab yuav zoo los yus yuav tau nrog luag nyob thiab yuav tau uv. Tsis zoo li thaum yus nrog yus niam yus txiv nyob es xav mus qhov twg los mus, xav ua dab tsi los ua, tsis xav ua los nyob, tsis muaj leej twg cem nawb. Hnub no lawm tod kuv tus ntxhais tsis zoo li qub lawm. Phem thiab zoo los yog niam pog thiab txiv yawg lawv tsis cem tsis hais koj, lawv hlub hlub koj, ces lawv yeej tsis pub koj rov qab los li lawm. Nyaj niam dab laug thiab dab laug nkawd yuav hais kom tau nkawd tus tub los ua ib tug me neeg zoo xwb os, vim nkawd muaj ib tug tub xwb. Es koj txiv hais li ntawd ces kaj ntug tag kis kuv tus me ntxhais ua ib siab rov qab mus nawb. Es koj ib leeg tsis tau luag ces ua tshais noj tag kuv mam kom koj txiv ua koj luag mus txog pem ntug zos es koj txiv mam li rov qab los. Aw, ua li os kuv niam, hais li npaum twg los kuv txiv neb hais li neb xwb ces ua li ntawd os, tag kis kuv mam li sau khoom es cia kuv txiv ua kuv luag kom txog pem ntug zos es kuv txiv mam li rov qab los los yeej tau kawg. Me ntxhais, kav tsij npaj, tag kis yog hais tias tsis tau mus los txog nraud kuv yuav xa koj rov qab nawb. Nyob ntev tsis zoo os, ib tsam niam txiv pem ub lawv tsis txaus siab ces lawv hais tias wb ua niam ua txiv ho tau cob qhia koj no nawb. Es kav tsij npaj, tag kis yog hais tias kuv mus nrog lawv hais plaub tag, mus tsis tau no los txog nraud kuv mam li ua txiv mam li xa koj rov qab mus nawb mog. Ua li os kuv txiv, yog koj hais li koj ces kuv mam li npaj, tag kis yuav mus thaum twg ces mus xwb. Ab, ua cas zaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd pheej yuav kom kuv mus ne? Xyov zaum no mus kuv yuav ciaj los kuv yuav tuag zoo dua. Ua cas yuav mus tau lub neej lwj siab tag npaum no? Yog xav hais tias ntshe kuv niam thiab kuv txiv hlub hlub kuv ces kuv tuaj hais nkawd yuav pab kuv, tab sis nkawd twb tsis pab kuv, nkawd txawm yuav kom kuv mus thiab. Ab, kav liam los mas, phem thiab zoo los yus twb hla yus niam yus txiv lub taw rooj mus lawm ces yog zaum no kuv ua ib siab rov qab mus txog pem tub hlau lawv lub tsev es kuv ua neej tau nrog tub hlau los kuv kuj ua lub neej mus. Yog kuv ua lub neej tsis tau nrog tub hlau los kuv ua ib siab tuag mus ntshe yuav zoo dua. Me ntxhais, tsam no los twb lig lig lawm, kav tsij mus pw os, es kav tsij mus npaj koj tej khoom cia, es tag kis ua tshais noj tag koj txiv npaj tau thaum twg ces koj txiv yuav xa koj mus. Aw, ua li os kuv niam, kuv twb tsis muaj dab tsi npaj, tsuas yog muaj ob peb ce khaub ntxawv xwb ces kuv mam li mus ntim tsuag tsuag, tag kis kuv txiv npaj tau thaum twg ces kuv txiv wb mus xwb os.